Jadi ubang ya. Antar mano? Antar aku lah. Hujan, Bang. Bapak aku mano? Bapak aku mano? Hah? Bapak aku mano? Kau nak motong, Bang? Kasih suara gitu nih. Apa? Tadi tuh. Udah ya, rame-rame ya, ya. Woi. Dari mana, Mas? Mana? Ya, tak tahu, tak nanya. Mana? Ngapo bisa oleng, Bang? Kencang nih, ngasal tapi mabuk. Untung nggak ada mobil depan nih. Aduh, belakang. Ada ya? Baru aja itu ya? Mau diantar ke mana itu? Sukajaya. Oh. Belakang kilang. Biasanya pakai mobil? Mobil masih ada muatan. Aneh, guys, kecelakaan. Anu mano? Anu mano, Min? Nang mano? Biasa ngantuk, Bang. Bang Giri. Hah? Ono aba-aba. Dah aku yang sering.